Prosesu konstrusaun no alargamentu ba Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato daudaun ne'e la'o hela. Prezidente Konsellu Administrasaun Autoridade Nasionál Transporte Terrestre no Lojístika, Romualdo António Soares da Silva, ba jornalista Timor Post, kuarta-feira ne'e iha Aeroportu Internasionál Comoro, Dili. Nia dehan, prosesu konstrusaun no alargamentu Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato kontinua la'o, no fulan ida rua mai tama ona faze importante, inklui konstrusaun terminál foun iha aeroportu internasionál. No daudaun ne'e iha hela faze preparasaun no organizasaun iha terrenu, nia espera iha tempu badak bele tama ona ba etapa alargamentu totál. Atu permite konstrusaun ne'e la'o tuir planu ne'ebé iha, ANTL prepara ona demolisaun edifísiu sira ne'ebé atualmente uza hela iha área aeroportu. No ANTL mós prepara ona fatin provizóriu atu akomoda servisu hotu durante períodu konstrusaun. Konstrusaun aeroportu ne'e agora daudaun la'o hela, prosesu la'o hela, espera katak fulan ida rua tan mai ne'e konstrusaun bele la'o alargadu hotu. Inklui terminál foun. Hanesan atu dehan de'it ba ita-boot sira katak ami edifísiu ne'e mós fulan ida rua tan atu sobu. Normaliza tiha edifísiu sira-ne'e hotu, atu nune'e konstrusaun terminál ne'e bele hahú iha fulan ida rua mai, entaun fatin ida ami hela ba ne'e, ne'e sobu hotu. Sei muda ba ne'ebé? Ami sei muda fali ba iha, hanesan ita-boot sira tama haree parte entrada nian ne'e, coffee house ami prepara ona, iha fulan Abríl nia laran, funsionáriu ANATL tenke muda hotu ba ne'ebá, inklui imigrasaun, alfándega, karantina, ami muda hotu ba ne'e. Tanba fatin sira mós sei sobu hotu. Komunidade sira ne'ebé antes ne'e, sei be atu halo alargamentu sira la, governu mais ou menus ne'e prosesu para oinsá atu garante konstrusaun ne'e la'o di'ak. Ya, kona-ba ida-ne'e, ha'u hanoin ita-boot sira bá diretamente ba iha Ministériu Justisa, tanba Ministériu Justisa maka hasai karta ou hasai notifikasaun ba komunidade sira. I ha'u hanoin di'ak liu ita-boot sira bá klarifika ho DG, i espera katak iha tempu badak rezultadu sei iha. Obrigadu. Obrigadu. Projetu alargamentu no modernizasaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato ne'e konsidera pasu estratéjiku no importante ida husi governu atu hasa'e padraun transparente aéreu iha Timor-Leste, hadi'a kapasidade simu pasajeiru no movimentasaun karga iha futuru. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.